Always tuning in. Good morning. Hi, hello. Ako po si Monica Piriki kan Limasol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPN DCKI. Hi, hello. Ako po si Monica Piriki kan Limasol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPN DCKI. Salamat kay Hermanang Monica Pirique. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday. May you have many more birthdays to come. So may kumpleanyo, magpakanton man po. Manamitan lamang Sir James. Nasa endong ayan na pakanton. Duman man po sa mga mag-aragom na masilibrar kan sa endang wedding anniversary. Happy wedding anniversary. Hoy, sana bago nagbangon mga Mr., Mrs. nagpaabot lamang nin happy wedding anniversary sa Lambang Saro. Tapos, medyo maloy-loy ang internet ko ha. Napaano daw yun eh. Importante, maging faithful po ang Lambang Saro. Mayong ibang madanay, sakripisyo sa pamilya ang mag-agom. Kaya importante po ang mag-agom perming nag-iiribanan. Lalo na pag nagkakaedad na pala, dapat ang mag-aragom sigisan ng iribanan. Bago sana sa mga ubin. Uy, pero ngunyan daw po. Ano daw yan ta? Dako lang nagpapara aragom ngunyan. Ano? But sabihin, dako lang kinakarasan. Mas maray po kaya bago mag-live-in. Pakasal mo na. Magkaigo na ng bindisyon ang pag-iribanan kan mag-aragom. Sa mahal na Diyos. Sa padi, pwede magpakasal. Sa simbahan, saka sa mga mayor, sa mga so pwede yan. Sa mas wedding, ni Gobmix Villaferte, saka ni next Governor Luigi Villaferte, labo-labo po ang mas wedding ninda. Ang makonsuelo ta, apira kan pagiging ninong sa kasal, ni Gobmix, ang masunod na congressman sa Rinconada. Sa kanila Luigi Villaferte, asing kan mga mayor ninda sa mga banwaan. Ay makonsuelo ta, apira kan regalong cash na dahil mababa sa mga 2,000. Gwapang regalong tig sararong sako sa kupol, sa mag-arago. O yung mga kung maurulian mag-arago, ang mister, may burubaktot na sarong sakong bagas. Pinagray na nga ako kaning mas wedding na yun eh. Magtugang na Gobmix Villaferte and next Governor Luigi Villaferte. Sige patinda ko kan mga nag-aaragom. Nagpapakarasal dawa po nga ni. Masakit ang pagbuhay tango niyan. Dawa po nga ni inaaragyan kita ni na mga kalamidad, mga pisting COVID-19 pandemic. Ita nagpaparadakol man nag-aaragom, nagpapakarasal sa mga panahon na ini. Masakit pati maghanap ng trabaho, gulping nawaran ng hanap buhay, trabaho sa mga panahon na ni. Bako sa lang mga sa lokal na employment, kundi maging sa OFW. Naapiktaran po kan kung ano-ano na sa ng health protocol, mga panundo.
luwe-luwe naman pong nakabangon na sa tuya pong ekonomiya. Maswerteng maray po si Govmix Villaferte. Itong petition laban sa iya ni Nunoy Nandaya na ipadiskwalipikar sa iyang certificate of candidacy sa kargong congressman sa Rinconada. Ibinasura na po yan kan COMELEC. Bon sabihin, legitimate, talagang opisyal na kandidato sa kargong congressman sa Rinconada si Govmix Villaferte. Dahil po sa isinumitir na mga ebidensya, mga testigo, napatunayan na talagang siya haloy nang naka-star sa siyudad kang Iriga. Bakong arog po dyan sa party kan First District, masasayang ang sa indong buto kay Maribel Andayo Eusebio, tugang ni Nunoy Andaya. Disqualifyar na po ang sa iyang certificate of candidacy. Bot sabiyon, bako siyang opisyal na kandidato. Masasayang ang sa indong boto. Makulog ang payungon niya ni Nunoy Nandaya. Naduwan siya. Naduwan siya ngunyan. Ay nako, Diyos ko. Maswerte daw po ining huribata man na ini na nag-aaspirar congressman sa First District. Kan Team 1 Kamsur. Mayo ng kalaban. Diyan man sa 2nd District, si Kong El Villaferte, o damang kikalaban. Sa 3rd District, makusog ang Villaferte. O sa 4th District, saka 5th District focus, kan Team 1 Kamsur ni Kong El Villaferte. Para pasok kamangon man dyan sa 4th District of Camarines Sur, ang laban ni Puente Villa. Saka ini pong paganahon ang Team 1 Kamsur dyan ang aspirante sa Partido District for Congressman si Tony Chavez. Maswerte man daw ng Tony Chavez na naging punong barangay, Vice President, Magdalagan Mayor, Gana. Nganyan, garo timing pa. Salado para representante kan 4th District of Camarines Sur. Haloy naman kaya mga Puente Villa dyan na nagpugol ng posisyon ni pagiging representante. Medyo na pulang ang accomplishment. Dahil gayo na payaman ang mga tiyos dyan sa partido area. Saka sawa naman po ang mga taga 4th District. Lalo na kung maabot ang eleksyon, kung ano-anong mga tinatabil, na kesyo puputulan ng tubig o kuryente. Ay mali po yan ang mga botante pagparatatakoton. Lalong-lalo na madudunong na po niya dahil na pwedeng gibo na patal o bobo. Tama man sindang poder. At saka ang mga botokan, mga botante, dahil man niya nahihilingkan mga kandidato, ay ano na tayo, Diyos ko. Sa Diman Rinconada, tas igagastuson duman sa 1st District sa kasak 2nd District. Digdi na, babarang-abangaon sa idadagdag pa sa 5th and 4th District. Kaya maswerte pong maray ang mga linyada kaning Team 1 Kamsur. Pero sinisipon ako ay digdi man po sa 5th District at si Govmix Villaferte nagpahiling ning matuod na serbisyo, kapurting serbisyo, dakol na mga programa, mga nahaman sa bali tulong term as governor of the province of Camarines Sur. Nagpahiling ning kaigusan, karahayan sa pagserbis sa publiko, nangurog na sa iya pong mga accomplishment,
mga legacy as governor. Ang gusto niya pong tabangan naman kita sa diring Kunada area. Kadakol po siyang gustong gibuhon para mas na ang ekonomiya ta, ang mga namamanuan ta, matabangan. Kaya po nga naglag siya sa Iriga City ni Capuerte Medical Headquarters. Taday po kaya ang gibuhon kan na City Hall, ang ginigibo kan Capuerteng serbisyo para sa medical na tabang. Gabos na mga barangay, haros pigpapasyaran po kan mga backpackers, medical mission team, para magatod ng libreng serbisyo medikal, bulong, doktor, konsultasyon, mga lab test, mga kung ano-ano pang daradara kan diagnostic ban, dental health, dental on wheels, yaon po ang hospital on wheels kan Capuerteng serbisyo. Dakulao na bagay ini, may burial assistance. Ang mga bagay na ini po nagtadom sa puso, isip kan mga tao na dakulang itinabang kan administrasyon ni Governor Migs Villafuerte sa mga tao na dahil kayang gibuhon kan mga yaon sa lado kan oposisyon. Promise against accomplishment. Kadipisil po kaya. Sa proven and tested po ang tao, masurog, asin marumdom. Sa matuod sana po yan, sa totoo lang. Pati mga coastal barangay, mountain barangay, rural man yan, or urban barangays, haros linibot po yan. Kaya nga ni ang mga mayor kan Timbuan Kamsur, urugmao na maray, tapag magpa-medical mission, yaon ang Capuerte, serbisyo. Pagpamaswedding, yaon ang serbisyong Capuerte. Pag may kalamidad, yaon ang ayuda, may bagas, may mga kung ano-ano pang grocery items, agko pa kay sobre minsan. Agko pa kay itik, ano na tayo, madadagdagan pa ng rabbit. Ako mahagad man daw ko gubmix ning saka Governor Luigi nin mag-agam lamang na rabbit magatama daw ko ning kuniho. Nagray ng magkaigwa ning rabbit farming. I-introduce sa tuya po kung paano kita makanood ka na bakusa ng pag-atama ng mga itik para sa kabuhayan ta. Ta sa itik, ang itlog, kadakol pala niyang pwede. Ibinta mo ang itlog na sana. Pag ibininta mo sa merkado, kwarta na. Amakom ng 10 itik, 7 para sugok. 7 babae, 3 manador o 3 lalaki. Alangan mo na dahil mo yan maparibo. Siyempre pwede yan mag-abot sa ribo-ribo. Kung dahil mo pag gulgulan tulo sa ba doon sa gotasin tawyo. Takon magipit-gipit. Gulgulaan na nga yan. Itik na yan. Tama na nga kitang panira. Isala po yan. Dahil bali magdildil asin, tsaga-tsaga. Pag nagribo-ribo ang sa idong itik, ang negosyo nindo, pwedeng maalat sa kabalot. O, di ba? Plus itong Pinoy. Plus itlog. O, pag nagabot na sa ribo-ribo, may panira na kamo na mga itik. O, nagray ng programa po ini. Ang kuneho man, o yung rabbit, nagray na kayo ini palang bulong sa may mga problema o hilang sa kanser. Serbi pang panira, ay masiram pala nini. Diyan nga ni Kikagawad Gali Bayo, san masunod na konsyal kan Baaw. Pagpasyar ko, in-interview ko, tamang-tama, nag-aadobo ng rabbit, Dawang klase pati. So, adobo sa tao yung rabbit, saka itong may pig prito pangani pala, no? Saka itong pig kalderita niya. Anya ako, basta kadakol ka yung handa, ay, man sana nga ni, panira sa naman nga ni, kundi, panamiton talata daw ngayon panamiton daw ngayon kani yung mga putahe kong rabbit. Tapos, pigpasyar ako naman sa libod ninda. Uy, kadakol ka pala niya ako, digdi yung kakawad mga rabbit. Yung kami mga katabang ngayon ni Gubmigs, kaya ni rabbit farming na introducer sa Laucan, probinsya ng Camarines Sur. Ipapadagos na ngayon ni Governor Luigi Villafuerte. Sa kasaring Kunada,
ipapadagos ngayon ni Gubmix ang mga sunod na congressman kan Rinconada. Ano niya ako pwedeng ano man niya ako mahal kaya ngayon yung magagawa na yun yung rabbit. Mahal pala niyan, sir. Laking 20,000. Niya ako, dahil nga ako kung 500 makong pambakal. Alatong ko na lang nga akong manaon na kamo ni Kong Migs and Luigi ning mag-agom na rabbit nagpila man nga nako ako. Uy, mahalong pala na no. Diyan pa lang siya nagkikita mahal pala ng bakal kana rabbit. Kaya nagsurti na niya ako kang Camarines sa mga programang ini. Sa mga parauma, mga parasira, sa mga lolo, sa mga buntis na babae, sa mga solo parents, sa mga person with disability. Kadakol pong programa asin tabang na itinatao po ang kaperting serbisyo sa indo sa Rinconada and Camarines. Halos gabos ng sektor, pati sa transportasyon. Napakarahi po Uy, madali na ang May 9 na eleksyon. Good morning man sa Bicol Saro. Party list. Ako Bicol Party list. Good morning. Oy, Ma'am Sally Lucis, good morning. Always tuning in. Mga Bicolano ang nominado po dyan. Sa Bicol Saro, nominado dyan, Tulo. Si Nick Inciso, taga Naboa yan Si former Mayor Delia Simbulan, taga Naboa, magiging dua pala ang representante kan Rinconada. Ang Bicol Saro representative, Mayor Del, good morning. Sharing man si Nonoy na Magtuto, nominado Second nominee, si Nonoy na Magtuto. Third nominee, si Delia Simbulan, si Mayora. Ang representante kan ako Bicol Party List, si Representative Saldico. Garo may barita ako na naglilibot-libot sa party kan Rinconada area in Camarines Sur. Ang grupo kan ako Bicol. Bako lang sa Bicol region, pati sa enterong Pilipinas. Ang sa indang kampanya. Pero ang ako Bicol Party List, sa totoo lang, dakulo naman pong naitatabang sa mga Bicolano. Kasi priority kita, kung talaga mananggad makaturokaw ang mga Bicolano representative kan party list, ay siyempre priority ang Bicol region. Garo man si Leni Robredo, si Vice President. Kung si President Leni Robredo ang manggana, ang Bicol region saro ini sa matataan maning priority. Kaya po nga ni ang grupo ni next Governor Luigi Villaferte an in-endorse niya na kan Timbuan Kamsur for President asin sa iya pong sinusuportaran Leni Robredo kasi Bicolana, mamalasakit siyempre ang mga Bicolano sa babaeng Bicolanang magana BBM. Uy, maswerte kita kung si Leni Robredo ang presidente na ang Bicol, lalong maasinso. Tapos si Governor Luigi Villaferte ang gobernador kan probinsya, Leni Robredo ang presidente. Surumpayin ang tubo. Congressman Huri Bata, First District. Tapos Second District, Congressman Elre Villaferte. Third District, tapos ang Fourth District, Tony Chavez. Fifth District, Migs Villaferte Congressman. Di surumpay ang tubo. Grabing bulos kaniyo kan tubig. Kung ang tubo mananggad surumpay. Good morning sa District Office ni Congresswoman Jo Sal Fortuno. Good morning. Sharing man ki former Congressman Sal Fortuno. Good morning. May bago ng salang sa di Rinconada in Kamsur. Nagmana sa ina, nagmana sama sa karahayan ng serbisyo, sa kabuutan, sa pagtabang, na may maray na paglilingkod bayan. Sal Fortuno Jr. for Vice Governor.
padangat kan Rinconada, padangat kan Camarines Sur. Harayo sa ginibong pals sa Asia Survey. Ang mga kalaban ni Sal Jr. intirong garo 80% ki Sal Jr. Samantalang ang kalaban niyang Hulya saka Pilapil, binanga-banga sana si 2%, si 20%, arayo na maray talaga. Kung 80% ki Sal, haros iuman si Luigi. Lamang na lamang man. Intiro man na mayagpag sa Asia Survey. Iyo man si Gubmig. O kaya nga niya ako, alam na this, coming May 9, 2022 election. Talaga nga niya kung an matuod na nagpapayaba, amo man ang pinapayaba kan mga tao. O dapasiton ki Congressman Sal Portuno, maging Kisal Jr., nagdulok ning tabang na mga taga-Kamsur, taga-Rinconada na luwaan. Perming naka-smile. Bot sabihon, gabos, tinatabangan. Kaya amo yan talagang ang partnership kan Portuno and Villaferte, napakahusay, napakagaling, napakaganda. Tungon yan, Luigi, Sal Jr., napakagandang partnership na naman ini sa second generation. Retired naman po ang mag-agom na Portuno sa serbisyo publiko dahil na sinda nag-aspirar sa anong man na posisyon. Tayao na po ang mapadagos ang aki kan mag-agom na Portuno, Sal Portuno Jr. na ang mapadagos kan sendang serbisyo sa publiko. Oras mo niyan, alas 9:02 ninaga. Hanap buhay lang kami mga tugang ni Sir, inutong ko ninyo ang digdi. Si Luigi handa nang magserbi. Luigi Reyes Villafuerte, ang bagong LRV. Mga kahimanwakan kamsur. Si Luigi handa nang magserbi. Nalibot niya gabos na barangay. Si Luigi handa nang magserbi. Kaya maasenso na sa tuyang buhay. Si Luigi handa nang magserbi. Hey! Luigi! Si Luigi handa nang magserbi. Luigi Reyes Villafuerte, ang bagong LRV. This political ads paid for and by Friends of Luigi Villafuerte, National Highway, Cadlan, Pili, Camarines Sur. Bayong iba sabi ko nada, makakaarog pa sa iya. Robado ng serbisyo, kaya kita na maasenso. Mabilis serbisyo, Rinconada. Mix serbisyo, Rinconada. Mig Serbisyo sa Rinconada, Congressman Migs Villafuerte. This political ad is paid for and by Friends of Migs Villafuerte, San Isidro, Iriga City, Camarines Sur. Osi, Gesi Migs. Osi, Gesi Migs. Osi, Gesi Migs. Sa Kongreso siya na nga. Osi, Gesi Migs. Migs Villafuerte. Osi, Gesi Migs. Migs Villafuerte. Osi, Gesi Migs. Migs Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Kamsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa dahil sa kanya nakilala si WC Kamsur at Karamoan. Pagsikatin ang Rinconada ay kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla ang kailangan sa Kongreso.
Kongreso yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng rinconada. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Aakayin kayo ni Mig sa magandang kabuhayan at sa Kongreso hindi kayo pababayaan. Gagawa siya ng agrihab para sa mga magsasaka dahil ang mga mahihirap ay malapit sa puso niya. At kay Mig sa Kongreso itong kanyang priority. Ang distrito magiging lugar ng renewable energy. Sisimulan niya ang wind, solar pati ang biomass. Murang kuryente para sa lahat at hindi na tataas. May malasakit sa tao, may tunay na prinsipyo. Sa distrito siya'y maglilingkod bilang kaibigan nyo. Kaya piliin natin ang taong subok ng talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng rinconada. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. At ang sabi niya ay sadi na kita sa Mig Tabang, Mig Payaba, Mig Serbisyo, Mix Villafuerte sa rinconada. Oh yeah, sadi na kita sa Mig Tabang, Mig Payaba, Mig Serbisyo, Mix Villafuerte. Oh yeah. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mig. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Si Mayor Simbulan, subok na matibay ang nabwa umasenso dahil sa kanyang talento. Dedikado, may puso sa kanyang trabaho. Kay Mayor Simbulan, patuloy na lalaban. Magkaisa o nabwa, isimbulan tayo. Abante o nabwa, isimbulan tayo. Subok na sa serbisyo ang nabwa, asensado. Serbisyo, simbulan, pagpatuloy ang pag-asenso. Attorney Fer Sembulan, Attorney Fer Sembulan, Attorney Fer Sembulan. Sana po siya ang mayor ko, sana po siya ang mayor ko, sana po siya ang mayor ko. Walang iba kundi siya lang, Attorney Fer Sembulan. This political ads is paid for by Mayor Fer Simbulan, Nabwa, Camarines Sur. Bye! Oh, ano na naman? Ano nga ni ito sa numero kan ako Bicol Party List? 18. 18 ang numero sa baluta kan ako Bicol Party List. 18? 18! Yan ang hanapon mong numero sa baluta sa lindong kan mga party list. Ah, tatandaan ko na. Numero 18 ang ako Bicol Party List. Iboto ang sarili. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Numero 18 sa balota. Political advertisement is paid for by Ako Bicol Party List. Hello! Ako po si Congresswoman Joe Fortuno, nalistado sa pangalan Teacher Joe. Ako po nagpapasalamat sa pagpaunra nindos ako na makapagserbisyo sa ika-5 distrito kan Camarines Sur sa nakaaging 3 taon. Pero pakatapos po kang sa kong termino ngunya na taon, ako po maritiro na sa serbisyo publiko. Pero bako lang po ako ang maritiro, kay bako po ang mahal kong esposo, si Congressman Sal Fortuno, na maritiro naman matapos ang halos 40 taon sa serbisyo publiko. Kaya anak ko,
Sa isay, ang mapadagos kang serbisyong Fortuno. Serbisyong namatean kang dagulping mga tao. Siyempre, sinagmana sa muya. Nagmana sa ama. Nagmana sa ina. Si Sal Fortuno Jr. Pa, ma, ang serbisyong Tatak Fortuno, ipapadagos ko. That's our junior. Sal Fortuno Jr. Maservisya. Para Vice Gobernador, iboto si Sal Fortuno Jr. Pamayaw kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Inonoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inonoy ibas ko, sinag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, tulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinonoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, Nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. Kumakalat breaking tweet ni at hindi ito scam. All caps, gamot sa cancer. Question mark. Miracle Tea exclamation. Mapa stage 1, stage 2, stage 100. First 100 emoji to DM will be healed with good hair. Huwag paloko, mag-fact check muna. Ang totoong balita, tunog tama, dapat tama. Isang paalaala mula sa KBP at ng istasyong ito. Click number 2. Order now. Arrow down. Arrow down. Panatang Maka-Pilipinas. Iboboto ko, Maka-Pilipinas. Makabayan sa lupang sinilangan. Makataot may respeto sa buhay at pamilya. Siya ay makatuwiran at patas makisama. Masigasig tumulong makaahon ang bawat isa. Makatarungan, makalingat, maalalahanin sa kapwa. Makakasama ang lahat, siya'y di mangiiwan. Siya ay makapagtataguyod ng kabutihang panlahat. Siya ay makabatas. Siya ay makatotoo. Siya ay may malinaw na pananaw para sa makabagong bukas. Higit sa lahat, siya ay makadiyos. Kaya't ayaw niya ng karahasan. Siya'y makakapayapaan. Iboboto ko ang isang tao na makakalayaan. Isang leader na makakalikasan. Isang Pilipinong makabuluhan at matino ang pamumuhay. Sa isip, sa salita, at sa gawa. Gabayan ang Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming panata sa PPCRV. Bene mga tugang, balik kita sa tuyang programa. I-try ko daw na makaulay ngo niya na pagkaaga si Konsyal Edsel Dimaywat. Nag-aaspirar na BC Alcalde kan siyudad kan Iriga. Tag ko na naman pong naglawas sa social media. Naag ko kunong tigbabayling babayi. Normal man sa lalaking ibayli babae. Kaya lang, garo may mandatang digdi. Pero sa iling niya mo, magkakanigo lang na simbago ni Konsyal Edsel Dimaywat. Nag-aaspira siya sa ikadawang halangkaw na posisyon. O pwesto digdi po sa siyudad kan Iriga. Kadakol lang sa nabaga sa emo Konsyal. Tigpaparabati ka lang sa emong mga kalaban sa politika. Inggit gayod ta, aram nindo si Konsyal. Ano lang ini, karo kayo manggi pero handsome, gwapito man kaya bagay ini. Kundi baka may mga nainggit sa emo ta, magayong kayon da si miyembro kan banda o singer na ibinayli. Mamanggayad maraot ta kung saro man siya sa naabaoy sa intabladong bumayli. Ayaw man maraot yan. Tano soltero lang ang dapat bumayli sa entablado. Bako man po gayud gabos. May mga darakula panganing politiko sa Metro Manila, bako lang bayling
suwayan sa entablado, kundi unbaili itong kinukulkul na ang kandidato kan babae. Ang babae man, pinapatuwad na as in pigpapara anong pwede yan? Pigpapara pa ikul-ikul man kan lalaki. Kaya mas usmak itong mga nahihiling tang iba sa social media na pigireklamo man kan ibang kababaihan ta ang ibang kandidato man daw ngayon, kabastos naman niya kang ginigibong pagbayli sa kababaihan na may kinukulkul na kung ano-anong style, may pigparaadukan. So nakukulgan man po ang ibang kababaihan kaya. Pero kung ining sa social media ang nag-trending mo niya na may ibinaili si Kunsel, mamang kahit maraot po kayo ni. Pero gusto talang pong masimbag ini ni Kunsel Itchil di maiwat. Kung ano man ang masasabi niya na namang kading is yung inisa sa iya. Tangari, malinawan man po ang public. Itry ko daw na idayat. Ang totoo lang kani, bako lang po si Kunsel Itchil di maiwat, ang pwede sir na madanyaran nindo digdi. Pwedeng magreklamo digdi ang babae. Ano tapig paparosoro-sabit pa nindo kung politika man ang isyo. Or ugat ka ini. Itong singer na ito, pwede ito magreklamo kung si Sema nag-post ka ini. Kasi maasiyang pagkaaram sa politika. Ang trabaho niya, entertainon ang mga grupo na nag-invite sa senda para senda mag-perform with pay, siyempre yan. Alangan man mayong talent pa yan. Para paugmahon ang mga organisasyon man or asosasyon man or grupo na nangangaipokan sa endang serbisyo sa pag-entertain, sa pagining pagkanta, pagbaylima. Pero dahil nangangahulugan na gamitin ang picture na yan para sa politika na rauton man ang kandidatura ni Kunsel Itchil di maiwat. Ang dawa turog pwedeng gisungon sa ngaraning pagserbis sa publiko. Ay lalong-lalo na ang kalaban niya baga sa raumana kulang pamilya sa siyudad kan Iriga, si Yahoo, Sani Maestrado, si Kunsel Sani Maestrado na nag-aaspira man na sa pagkakunsyal. Oh, siyempre, may epekto ini. Ay ngunyan, dapat masimbag ini ni Kunsel Itchil di maiwat sa DRP in DCKI. Nangarig pong malinawan ta ang public kung ano ang masasabi niya man kan is yung inina naman. Kapaborito man Indonik. Kapaborito man daw kan mga kalaban sa politika ni bako man pong nangangahulugan na paborito naman sa pagpararauton. Siguro ang matamis na good morning, live Kunsel, live kita sa RP in DCKI. Ay mga tugang, dahil palang pwede si Kunsel Itchil di maiwat makaulay ta nagdidiskurso. Good morning kay Councilor Manay Ilma Dili Magaspi kan San Agustin, Iriga City. Pamangkin niya baga si Senadora Lila de Lima. Oh. Ang mga taga-Iriga da Kunsela ay Lila de Lima man, talangan man. Yaon nga sa RP in DCK ay baga nga si Manay Ilma de Lima. Oh. Kaya always smile bagadi si Kunsela Ilma de Lima Gaspi.
O paano yan na manay kung manggana si Leni Robredo di may may pag-asa na si Manay Senadora Leila de Lima na mag-attend na sa regular session kan Senado. Pero dapat manggana man. Kaya nakabuilo pag nagkakampanya po ang grupo ni Senadora Leila de Lima, pinapahiling lang sa iya, ito bagang parang nakatindog na retrato dahil siya, nakakaano pa siya ngunyan, nakakulong pa siya. Kaya dahil siya nakabilo mga kampanya. Pero kung sa dunong sa naman sa talino sa ning session regular diyan sa Senado pagamanin mga Senate bill, napakahusay nito. Saka nagsilbi ng sekretary ng DOE, Department of Justice. Oy, ang tabayanan nindo 11 o'clock. Ay 10 o'clock. 10 o'clock di ba Manay? Kagawad 10 o'clock Kagawad Ilma de Lima Gaspi sa indong maantabayanan. Salamat Sir James Oko ang sa koyang partner sa technical, sa si Felix Lagrimas. Ang mga sa information tanga si Aldrin Orlanda, saka si Jimmy Gonzalo. Pero po, kadakol man nagtutubod, good father and good husband ining si Consiel Itzel Limaywat. Na bako man talaga niyong palikero. Saka normal sa naman na mabaoy sa entablado gayod para ibayli itong singer. Ang maraot kung nagbabayli ho ba, ay iyan ang masakit kayan. Pero kung may bado pariho, dakulon ang taong nagdadala para sa kaurugbahan sa naman, ay mamampugay maraot kayan. Ani ba man kayang nagpo-post kayo niyo, dapat dahil man taabanan po nin maraot na malisya. Pero pwedeng magreklamo dyan ang babae. Ang biktima dyan, bako lang si Consiel Itzel Limaywat. Pati itong babae na pigdadawit. At sa politika, bako man tong politikong tao, itong singer na ito. Ano na tayo, Diyos ko, kung ano-ano doon nagulos ko niya na mga para lawasan ng bata ka mga politiko daw ngunyan. Normal po ini, pag-abot ka na periodo di karampanyahan para luwasan ng kung ano-ano na sa mga issue sa mga kalaban. Ang importante, si Governor Luigi Villaferte, Vice Governor Sal Fortuno Jr., sige ang libot sa iba-ibang barangay, sa siyudad kan Iriga, sa Rinconada, sa Camsor, para mag-house to house visit. Kaibanan si next Congressman, incumbent last term Governor Mix Villaferte, para maghatod po nin taba, magpaliwanag kan sa mga programa, plataforma di gobyerno. Kaya nakakataba nakakaugma nin puso ang mga mainit na pagsabat, pag-welcome kan mga tao na sa indang pinagduduruman na puro nakangiririt. Malamang nakamurusdot. Sige pang kurugos. Palibasa si Sal Jr., guwapito. Luigi Villaferte, maskulado na, guwapito pa. Kung mga hobin ba kayo. Ay lalo naman si Gubmigs. Artistaon ang tindog. Pati ang itsura, guwapito. Kasi mga ganyan dahil mapapakugos. Mga nanay na nganing nanay, lulong-lulo, urugmahon. Sa pagpayaba ninda. Kaya baralusan ng pagpayaba na nangyayari. Ang kuraw kan mga senior citizens sa we love you. Gov Migs, our next congressman.
Governor Luigi, Vice Governor Sal Fortuno. Kamu ngayon, ibuburoto mi ang grupo nindo. Na tunay na nagpapayaba ka na mo. Ay, yung mga senior citizens na yan. Oy, pero sabi ni kung Migs Villaferte, uno po nga yung sikreto ninyo mga lolo-lola, taday malamang ngayon ka mo nagugururang na maray paghilingon. Sadi daw ngayon kita usad na barangay. Uno nga ang sikreto ninyo mga lolo-lola, mga baskugan pa, as in energetic pa, ang sa indong mga lawas. Kami ngaya gob, mahilig magkaon sa talong. Ay, kaya palan ngaya. Ako daw ngaya magparakaon man sa talong, kaya palan ngaya. Pampabaskog ning lawas. Yan. Sadi man ngaya kita, usad na barangay. Uno man ngaya ta, kamo mga lolo-lula, man tinidinundoan sa indong magayon, as in marina health. Pero ngaya, dawa araw kayan, may mga medical kit ka mo, mga medical supplies na regalo sa Indo, agko pa kirigalong sobre, tabang sa pandemic, as in vitamins. Pero ngaya, apotunta ka mo, ano man nga kamong paghiling ko, mga hurubin pang maray, dawa mga senior citizens. Kami ngaya, go, mahilig sa purog! Ang purog pala. Maray sa salud. Kaya si Gob Migs, ako ngayon lugod, mig purog naman. Ayan ano. Kaya si Consel Edsil di Maewat, dawa turog, agko ki purog. Agko ki purog. Dawa turog, pwedeng gisungon sa ngaran ng pagservice sa publiko. Ayan. Joke sa naman to ni Gob. Si Consel Edsil di Maewat. Pero nakakaugma, nakakataba ng puso ang sa indo pungirit. Asin kuko, sabi ni Gob Migs, ni Luigi, and Sal Fortuno Jr. Na minasabat sa pagbisita ninda, talagang 100% ang sa indo pong pag-welcome. Namati po ninda yan. Kaya dahil po kamo ninda pababayaan, gabos na sektor, lalo na ang mga hubinis. Payabang-payaba kamo ni Gob Migs, ni Sal Jr., asin po ni Luigi Villaferte kan sa indang grupo. Mga tugang, trending nyan sa social media na naman ang pagkakakansila ng COC ni Maribel Andaya Eusebio sa pagtakbo nito bilang kongresista ng 1st District ng Camarines Sur. Kinansila po ng COMELEC ang kanyang kandidatura dahil napatunayan na hindi residente ng Ragay Camsur si Maribel Andaya Eusebio. Ang lahat ng kanyang isinumiting dokumento ay false material representation na labag sa Section 78 ng EOC. Sabi pa nga ni Kong El Villaferte, ilangat pa nga ni baga si Andaya, si Nonoy na Andaya, na kung fake man ang nagluwas na barita, nasa iyang pigpost, as in pigpost kan iba-ibang media outlet, arog na sa nakan mga radyo, nagbabarita, mga periodiko nasyonal, radyo, ang DCRH, ang nagbabarita man kayo ni. Pati ang Manila Bulletin, asin iba pang mga newspaper, magkaso na lang si Nonoy na Andaya kung El Villaferte, kung fake news daw yung fake post ni El Rey, Sabi daan ni Andaya na si Maribel Andaya Eusebio ay disqualified at cancelled na ang Certificate of Candidacy basado sa latest COMELEC decision. Sinabi din ni Andaya kung saan ko daw nakuha yung copy na COMELEC decision. Sabi po ni El Rey. Inida kaya si Andaya mismo, abogado ni Maribel, saro sa siguro legal advisor man, si Nonoy na Andaya baga, inangahan man nga ni kan mga panahon na ini bako pang nag-isog na,
CPA lawyer ini. Kaya dapat nga aram niya yan na may kopyanan sa indang mga abogado. Na kadakol man ang mga abogado da akan mga andaya. Pinadarhan na daan ni kopya kan desisyon. May mga abogado ang respondent. May iguan na nga yung mga kopya yan. Yung copy na pinadala sa inyo ng COMELEC ay galing kay Attorney Genesis Gatdula, Clerk of the Commission. Yung decision na disqualified si Maribel, pirmado ng 3 COMELEC Commissioner. Pirmado ni Commissioner Inting, Pierolino at Neri. Unanimous ang decision, walang nag-contra. Ito din, na-publish na din sa Manila Bulletin yung COMELEC decision. Kaya dahil man po matugot ang Manila Bulletin na ang Manila Bulletin article na disqualified si Maribel, fake news din kasi national newspaper yon. Kaya dahil na daan magparapatubod pa ang mga andaya, dahil na magparahambugan ang publiko na diskwalipikado na po daan certificate of candidacy kan sa iyang tugang as kota na running for Congress, for representative sa 1st District of Kamsur. Kaya trending ko niyan, ini yung pagka-disqualifyar kan COC ni Maribel Andaya Eusebio. Better luck next time. Kundi yan kaya, ang istorya baga kayan si Nunoy na Andaya not nag-file for congressman kota na sa 1st District. Nag-file ng for governor si super alalay nyaman na si Russell Bañez. Iyo kota na madalagan for governor. Ungon yan, nag-withdraw for congressman, for running congressman si Andaya, si Nunoy, nagdalagan for governor. Inugot man ng tugang niyang magkandidatong congresswoman. Sa kata na disqualified kan si disqualificar na nagpaluwas ng desisyon ng COMELEC. So, man ang kalaban si Horibata. Kaya nagsurti na kaning Horibatang ini. Kalyado pati ni Kong El Revilla Fuerte. Napakasurti tama ng kalaban. Dawa pa yaon nga ni sa baluta ang ngaran ni Maribel Andaya Eusebio. Masasayang man lang ang boto. Bako siyang official candidate na naluwas. Mag-appeal man siya, haloy pang urula yan. Baka tapos na ang eleksyon. Digdi man sa ring ko na, dapig papara pa disqualificar ko ta na ang COC ni Governor Mix Villafuerte na aspirante sa kargong congressman. Nagpetition man si Nonoy Andaya sa COMELEC pero ibinasura. Dahil po sa bastante kadakol-dakol na mga ebidensya na isinumitir ni Governor Mix Villafuerte mga testigo napatunayan baga na haloy na talagang naka-star sa Iriga si Gov Mix. Kaya ang sa iyang pagdalagan como congressman sa Rinconada, ang sa iyang COC, official talaga siyang kandidato legitimate candidate. Dahil masasayang ang sa indong boto sa madaling sabi. Kay Eusebio, pwedeng masayang. Diba? Simple sa naman pong anilisaron ang mga bagay-bagay. Hoy, kumusta man daw ang paglibot-libot digdiyo ni Vice Mayor Rex Oliva sa Iriga City?
Nagkakapiraman kaya baga nag-aspiral for mayor sa Iriga City. Si Gob Migs pala, maiguson mag-house to house. Ano? House to house campaign. Haros intiro ng barangay sa Rinconada, haros na house to house na ni Gob Migs. Nag-aarangal ang mga kalinyada niya. Abang ngayang ngikos pala niya ni Gob Migs para lakaw. Haros ngayon, mayong lampasan na harong na daya apitan. As in, magpa-picture ang mga residenteng pinapasyaran niya, kinukurugos siya, inaaradukan si Gob. Pero ang karayang kay Gob Migs, bakong arog kan ibang politiko na nag-arti na bagang dit-dit na buubong alkohol sa lalawgon, saka sa kamot siya dae. Ugmaon siyang maray na wini-welcome siya kan mga tao, residentes na pinagpapasyaran ninda. Magbuhi Camarinesor, mag-Iriga City, magbalatan, magbula. Oy, Mayor Migay, Ibasko, good morning. Saka sa imong aki and sa imong running mate, masunod na Vice Mayor Nonoy Ibasko Jr., good morning. Chairman sa Linyada, Councilor Greg Puntanal, good morning. Kay Kagawad Kapitan Inton Balibar, good morning, sir. Mga parantabay tani dyan sa Bula. Sa party kan Bato, good morning kay next councilor and sunod na konsyal kan Bato. Pongpong Ramos, good morning, sir. Always watching man ini. Always listening. Ano nga Juwita, day ka nagpapasyar sa Bato? Ay, day niya ako. Tanawuyam niya ako ko dyan sa sarong kandidatong para pabalik-balik lang niya ako kung magbit-bit ng kontrata. Ta sabi mapirma na, day man nagpapahiling. Say man niya akong bugs rin pula man na ining aw-awon man. Kaya nung kakana niya ako magdyan sa Bato. Inursit. Lang ursino man niya ako kiton. Day pangani nga niya ako ining bugs rin pulang ini. Naiilihir. Na konsyal kan Bato. Lanang ablada. Lanang aw-aw. Plano pang magkandidato da na mayor pag nagretiro na sa politikan, mag-agum na Ginity and Frank Bernaldez. Naalim mo na niya kung sobrang aw-aw ka ni yung bugs rin pulaman na ini dyan sa Bato. Dahil pa nga na ilihir na konsyal. Ano? Ang ambisyon ka ni maging mayor tulos. Dahil ka pa nga nakakalusot na, dahil ka pa nakakasigurong makakalusot kang konsyal sa Bato. Grabe na tulosan sa imong ambisyon. Tapos, ang media, arog ko, nasabi mo magbalik sa imo, tamapirma ka ng kontrato, tulong bisis ta kang pigbalik-balikan dyan. Dahil ta ka natutuparan. Inorsino mo ko. Kaya na ang mga araw ka ni dapat ang mga politiko saro sa kinakaurag ko pag uda kisarong tataramon. Uda ikang sarong tataramon, bugs rin pula. Tapos maarambisyon ka pa na mag-alkalde sa Bato na dahil mong panganin na siguro kung magana ka sa pagkakonsyal. Daw ka lang ni Pongpong Ramos na napaka-humilde. Name recall lang. Tan mga magorang niya, haloy na nagsirbi dyan. Kumukon siya. Pero dahil lamang nagpaparataram ng kayabangan ining si Councilor Pongpong Ramos. Pero ining bugs, rimpo lang ini, sobrang aw-aw. Naaw-awan ako sa emo, sir, sa totoo lang. Napig-ursino mo pati ako. Kaya dahil ka nakasigurong magana ka sa Bato. Tapos, maara-ambisyon ka pang mag-mayor. Dahil mo pa nga napaganan sa diri mo for councilor. Sobra na tulo saan na duros. Ay inda tayo. Makang sarong tataramon sa matod sana. Okay, good morning kay Councilor Vic Ramos. So, mga humilde ni. Mabalik na Vice Mayor dyan sa Bato. Yan mga politiko dyan na mga humilde. Sa Kasaropa,
Ini da US retired US ano to? Navy da ini yung bugsirimpo lang ini. Pag may mga nagjajanda ang mga mahagad-tabang na mga constituencies, hindi pinapasa sa opisina ni Mayor Frank Bernaldez. Nailing nanindo yan. Maraysa na pala ni Abu Basang. Ay, inda tayo, Diyos ko. Oy, mga taga-bato. Pungpong Ramos, ang sa kuyang ini-endorse ha. Bako ining bugsra, rimpo lang ini. Naaaw-awan po ako digdiyo sa kandidato nindong ini dyan. Sorry. Sorry na lang kung may mga supporters man dyan na baad makulganta. Sinasabi ko sa naman po kayan matuod na mayo ining sarong tataramon, Ursino. Amakom nung namagal na nag-init na. Tapos, pag-abot mo, kung saan kapig sabi niya na maghilingan ka mo, uda, ay pangbihira pastid yung maray. Ay mandataan araw po kaya. Oy, tandaan nindo, ang mga kandidatong uda kisarong tataramon, dahil nindo yan iboto. Tapag para Ursino, sa nakamukiton. Sadto ka mo mga politikong agko kisarong tataramon. May words of honor. Number 1 yan. Dawa sa mga negosyante, mga tuga. Pag ang negosyante mayong sarong tataramon, nagtuga, o ako ngayon mabayad, cheque, okay. Anong pizza? Pizza 15, okay. Taan supplier man nila, mga company, siyempre, nag-accept man yan ng, cheque, ang bayad. O di sige, post-dated check, okay. O, pupundahan ko ngayon pag pizza 15, withdraw nindo. Ingkas na nindo ang check, itag ko ng kipundo. Di si supplier nag-aasa. O, pag abot sa bangko, insufficient fund, biglaogan. Dahil pig-deposito ang katong negosyante, ay raot tulos ang sa mo. Records ka yan sa company, sa supplier mo. Dahil ka na nung kapananamito ng supply, kan sa endang produkto, Ursino kang negosyante. Siring man sa mga politiko, dapat sa mga politiko inot bakong putikon, bakong aw-awon, bakong Ursino, may sarong tataramon, maurag yan. Pag may sarong tataramon, arogo nindo si Kung Sal Fortuno, amo yan ang example, proven and tested na talagang may usad na tataramon, may words of honor. Pag sinabi ka yan, araw ka ng oras, magdigdi ka, yaon yan dyan sa district office niya or sa inapatan, sa arong niya. Araw po kaya ng mga may sarong tataramon. Kaya nailing na nindo, naging outstanding congressman. Nagsirbing maray sa tao. Dahil malamang kita pinasupog, mahayong ano pa man na mancha sa iyang pangaran. Dahil na-imbilto sa ano pa man ng mga irregularidad. Okay, yan ang ipapadagos na maray na serbisyo ni Sal Fortuno Jr. sa probinsya po ng Camarines Sur sa Rinconada. Pero ining bugsrimpo lang ini ay inda. Kaya minsan na po ko magtitima dyan sa partikan bato ta ba niya ako marumduman ko ni yung nag-Ursino sa kuya dyan na si bugsrimpo lang. Mabatikos ko lamang niya ako yan sa radyo. Sa susunod, sir, kung may papangako ang ka, utubon mo iyo. Sa kada mong pag-Ursinoon, an sa imong kaulay. Na pagpara or-Ursinoon mo ta. Bakong gabos na kaulay mo, kaya mong pagpara-Ursinoon iyo. Kaya di ka pa nakakasigurong maganak ang konsyel sa bato. Di ka nga na mag-aspirar na mag-mayor iyo. Grabe man ang sa imong alimpasay, ang sa imong pasali. Sobra. Paghilingon ka, nagbuot mo na, pero Ursino kang maray. Sorry sa mga makukulgan, pero nagsasabi sa naman po ako ng katotohanan. Uy, maray pa dyan sa buhi, ang mga kapulisan, tananana ang libreng face mask. Ano? Sa mga kababayan maninda dyan. Para man po makaiwas sa mga virus. Takita kaya, pag eleksyon, uda na ki-virus. Uda na ki-COVID. Eleksyon ba ya? Di ba, sir? Tano kan hali-hali pa ang karampanyahan, tayo tirong nangingigot ng COVID virus na yun.
Pero nga na karampanyahan na madali ng eleksyon, baka nadana kita kay virus, dorokutan ang mga tao sa mga rally, sa mga sorties kan mga politiko. Baka ini sir, ang upsurge ka ni after election. Diba? At ma-lockdown na naman kita kayo ni. Dahil po sa nagtaas na COVID-19 pandemic. Positive. Kaya maglikay manggiraray. Mga tugang pag 10 o'clock in the morning, ang tabayanan ng masunod na mga programa, si Kagawad Ilma de Lima Gaspe. Masunod na punong barangay sa San Agustin. O yaan palang digdiyo, nakapula si Aldrin Lee. Buot sabihon, Bongbong Marcos nita, nakapula. Nakapula. Kita man Sir James na naka-pink, anong bot kaning sabi yun? Leni Robredo bang kita? Babaeng Bicolana, maga na. Oy, Luigi Villafuerte po. Ang pig-endorso as in pigtatabangan na suportaran for President Leni Robredo mga tugang. Oy, ang mga aki nindo ha, bantayan, lalo na itong mga naka-star sa mga riverbank, sa mga salog, sa may mga danaw, sa may mga kadagatan. Kaya makon mong city anyos na aking lalaki, gadan matapos ining malunod sa libmanan Camarines Sur. Kaya po nga na panahon na tag-init, uso na naman ang swimming, kan mga pamilya, barkada. Dapat po, ang mga kaakian na kaibanan kan mga magurang or ipinaiba sa kataraid para mag-swimming, bantayan po nindo. Tangarig da malamos, ay Diyos ko tayo. Saka maglikay man kita sa mga rongaw asin layas na ido, sa mga tinampong nagkakausa ng aksidente sa tinampong. Ang mga tao, kung maatama ng dayo o ido, dapat kadinahan nindo asin pagibuhan nindo dugaw. Kung dahil man sana ka mo magibo kayan, na magpagibo ng dug house, and kadinahan nindo ang ido nindo, dapat kamo ang ilaag sa ikon-kun sa dug house. O kung dahil mong kadinahan, taday kamo totoo, ataman mga dayo o ido. Perwisyo po ang mga layas na ido sa tinampo sa mga motorista, sa mga nagbumotorsiklo, dakol ng nagadan dahil po sa mga layas na ido. Sa kan basura, kinakaralkal kayan mga layas na ido eh. Lalo na kung rungaw na, ay nako, makagat po kamo kayan, delikado po ang rabies. Maray kung digdi sa City Health Office kan iriga, ako kilibring rabies, vaccine. Kung oda, dyan na lang kamo kikapwerte, magagad. Saka ang ruluwasan nyo niya ng kubra sa kasawa. Ay, ako nga ni Kansarong Aldaw, sir. Nagmumotor ako, sir, na ailing ko, nagbalagat sa tinampom, naglaba na niya akong sawa. Tapos, Kansarong na naman na Aldaw, kubra. Ay niya ako, ruluwasan kayo niya akong unyang kan mga halas. Kubra, sawa, kung ano pa. Igwa pa akong garo, stick na nahiling na halas. Halaba siyang color green, pero naglaba na. Payat lang siya, araw ka ni kagigiso. Maliksiyo na maray. O maglikay man po kita, lalo na sa mga sa mga farmers ta. Kung madayo ka mo sa mga umahan nindo, magdara na ka mong pambasbas, tangarig magdulag ang mga halas. Ta kung matuklaw ka mo, naku, Diyos ko. Maray kung sa City Health Office kan iriga, agkoki, anong apo dyan, benong ba yun? Vaccine, Eh, kung uda, sari, migdalagan, dalagan ka mo kikapuerte. Takon ayaw ka na kita kayo. Rabis ka na alas. Yan nga ning kagat lang ning kino, kagat ning, iyo baga, masakit na. Yan nga ning kagat lang kang iko, sa kakagat ka na kino. Ay, ako nakagat ako, sir, katong kino. Pambira man niya akong, ining gigis ko, palibasa brown out. Ano doon niya ako itong may nagkagat? Nasusog ko, kinuupalan. Ang kinuupalan mga tugang, nangagat ni na, tao.
Kaya nagpa-injection man ako katong pangkontra sa rabies kang kino. May mga layas pang ikos, nagparasampot sa muya. Natungtungan ko, kagato na naman si bitis ko. Another election. Ayan, na niya ako, ning kadimalasan ko manay. Taan mga kuting, nagparadakol na sa nabaga niya ako, digdi sa tuya. Kadakol lalayas, alangan man na, anon man mga ikos. Pero, garo ko, na ano man ta, o niya ko, dapat sa aga, may dakop ka mong mga kino, takinagat ako ng kino. Uy, pagkaaga man agad kayan, sa atubangan kan pintuan, pagbuka ko kayo, niguan ng mga tulong tigbak na kino. O may bonus niya ako kamo. Pilitize niya akong pambawag para sa endo mga ikos, mga kuting. Kaya, nakatabang man kutanan mga ikos, kundi makabataon man pala niya ako ang mga parong gano'n. Ati kan mga ikos, marautan ang parong. Anyway, sorry sa mga Facebook Live viewers dahil ko pala nababati pa kamo good morning na lang po sa Endo Gabos. Sa mga yaon sa mga transistor radio man nag-aantabay, good morning. Salamat na lang tabi kan sa inyong pag-antabay. Mix Servicio, Rinconada. Mix Servicio, Rinconada. Mix Servicio, Rinconada. Mix Servicio, Rinconada. Mayong iba sabi ko nada, makakaarong pa sa iya. Robado ng serbisyo, kaya kita na maaseso. Mix Servicio, Rinconada. Mix Servicio, Rinconada. Migs Serbisyo sa Rinconada, Congressman Migs Villafuerte. This political ad is paid for and by Friends of Migs Villafuerte, San Isidro, Iriga City, Camarines Sur. Si Luigi handa nang magserbi. Luigi Reyes Villafuerte, ang bagong LRV. Mga kahimanwakan kausur. Si Luigi handa nang magserbi. Nalibot niya gabos na barangay. Si Luigi handa nang magserbi. Kaya maasenso na sa tuyang buhay. Si Luigi handa nang magserbi. Hey! Luigi handa nang magserbi. Luigi Reyes Villafuerte, ang bagong LRV. This political ad is paid for and by Friends of Luigi Villafuerte. Mga tugang, balik kita sa programa. Medyo nagloko ang computer ta. Iniman sa Roma na maisog-isog na mayor dyan sa Pili. Si Pili Mayor Tomas Bungalonta, may panibagong suspension order po kuno. Liwat na sinuspender po kan ombudsman si Pili Mayor Tomas Bungalonta Jr. Ini may pagka-burlesking man sa sobrang palak-palak asin pagparakontra kan mga magagayo na proyekto kan Villafuerte sa Pili. Nag-uurobang bado, gusto pang urubaon ang pantalon sa cambrief. Ay kapasupog mo man Mayor Tambong Galunta sa Pili. Napakahusay at napakagaling mo naman na sa kahiyaan. Nagbibigay ka ng kahiyaan sa mga taga-bayan ng Pili. Pero, dahil sa imong sobrang halimpasay, liwat na sinuspindi ng ombudsman si Pili Mayor Tomas Bungalonta Jr. Dahil sa kinakaharap nitong administrative complaint. Ayon sa desisyon ng ombudsman, kanilang sinuspindi ng 3 buwan si Bungalonta dahil sa pagtanggal nito ng mga empleyado sa munisipyo na walang valid grounds for termination. Narito ang naging desisyon ng ombudsman. Wherefore, there being substantial evidence, Respondent Tomas P. Bungalonta Jr. is found administratively liable for simple misconduct and is hereby imposed the penalty of suspension from office for a period of 3 months and 1 day pursuant to Rule 10, Section 46D, open and close parenthesis 2, and Section 54B of the 2017 Rules on Administrative Case in the Civil Service. In relation to Administrative Order Number 7,
as amended by Administrative Order Number 17 and Section 25 of Republic Act Number 6770, si Bungalunta ay una nang nasuspende noong nakaraang taon at bumalik pa lang nitong Abril 21, 2022. Sa kanyang opisina ngayon ay mayroon muling panibagong suspension order para sa kanya. Durdi malas man talaga ni si Chu Tam. At ang ma-eleksyon managayo, re-elected ba ni Mayo? Ay na makakabilo niya. Gano'n maswerte man ang kalabang gani. Baka ining si Mayor Tambong Galunta, mabungkal na kang kalaban niya sa politika, sa pilian sa iyang kalaban sa pagkaalkalde. Salamat kan sa inyong pagkantaba. Stand by. Kimanay Ilma Dili Magaspi ang masunod na programa.